Cara pairing kamera P2P Wi-Fi Cam. Download aplikasinya di Google atau di App Store. Registrasi via email. Selanjutnya, Anda harus memastikan smartphone Anda berada di jaringan yang sama dengan Wi-Fi yang akan di pairing. Sambil kita nyalakan kameranya, saya masuk ke dalam aplikasi. Di saat kamera menyala, dia akan berputar. Tekan tanda plus yang berada di sebelah pojok kanan atas, lalu pilih add camera. Kita pilih lagi smart link. Selanjutnya kita next. Akan keluar jaringan wifi Anda dan masukkan password wifi Anda. Setelah itu kita next. Sambil menunggu detiknya berakhir, ID akan keluar. Kita tekan ID-nya, password bawaan awal adalah kosong. Kita masuk dan kita masuk. Ini untuk mengganti password. Harus apabila ingin mengganti, tekan change now atau nomor tips untuk melihat. Kamera sudah terpairing. Untuk catatan, tombol reset kamera berada di atas. Apabila ingin mereset kamera, Anda harus menekan kurang lebih sekitar 5-10 detik. Di sini tombol resetnya. Sampai berbunyi successfully reset. Sekian panduannya.